Hela de'it loron 12 ba Prezidente Repúblika atu foti desizaun tuir nia kompeténsia hodi hakotu impase polítiku ne'ebé la'o kuaze tinan rua resin ona iha Timor-Leste. José Luis Oliveira hateten, opsaun ideál atu hakotu impase polítiku ne'e la iha tanba líder polítiku balun seidauk komprende polítiku ba interese nasionál no partikulár, nune'e bele halo estabilidade governativa la iha. Tuir Diretór Ezekutivu Asia Justice and Rights ne'e, eleisaun antesipada labele sai opsaun atu hakotu impase polítiku rai-laran, tanba oitavu governu ne'e mós mai husi eleisaun antesipada. Ita-nia líder polítiku sira barak be mak sei infantíl tebes. La hatene distinge saida mak polítika ba interese nasionál, polítika Estadu, ho saida mak sira-nia interese partikulár. Ida-ne'e mak la hatene distinge, nune'e mak hodi halo ita-nia estabilidade governativa la nunka sei iha. Jadi mai ha'u opsaun ideál la iha. Agora, opsaun pragmátiku, oke, ita iha tinan hirak liubá, ita foin daudauk ne'e ita halo eleisaun antesipada, rezultadu mak ne'e, maka karik mai ha'u, ha'u prefere liu, di'ak liu lalika iha eleisaun antesipada, polítiku sira ne'ebé mak iha parlamentu ne'ebá, halo konsertasaun polítiku bá, hodi forma fali governu foun, tanba governu ida, oitavu governu ne'e hatudu momoos katak polítiku sira la iha konfiansa ba governasaun ida ne'ebé ke Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kaer, maka sira bele halo konsertasaun fali, hodi forma fali governu foun. Importante katak mai ita povu, ita hakarak iha serteza governativa, serteza governativa hodi dezenvolve ita-nia nasaun. Ita povu presiza iha dezenvolvimentu. La'o, se lae buat hotu-hotu atrazadu, buat hotu-hotu paradu, i bele mós hamosu problema foun, por ezemplu, hanesan kuandu governasaun la la'o, ida afetadu tebes ne'e mak povu, la'ós ema governante sira ka, la'ós funsionáriu públiku sira. Diretór Ezekutivu Asia Justice and Rights esplika, durante impase polítiku iha rai-laran, afeta tebes komunidade sira iha área rurál, tanba sirkulasaun orsamentu duadesimál ne'e la to'o ba povu iha área rurál. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.